Yağmurlu havada gezmeyi sever misin? Yağmur, doğanın bize hediyesi gibi bir şeydir. Hissedin, damlalar cildinizde kayarken ne kadar rahatlatıcı olduğunu ve bazen yağmurlu havada dans etmek sadece harika hissettirir. Belki de aşkı yağmur altında bulursun ya da özgürlüğün tadını çıkarırsın. Sonuçta yağmur bize yaşamın tadını çıkarmayı hatırlatır. Evet, yağmurlu havada gezmeyi severim. Peki ya sen? Sayfamızı takip edin lütfen. Teşekkürler.